Selamat sore kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kejebak hujan ya, ceritanya kejebak hujan. Hujannya deras. Ini masih hujan. Rintik-rintik ya. Unitnya kita tutupin biar dia nggak masuk angin. Kejebak hujan di tengah hutan sendirian pula. Dingin. Ini hutan ya, hutan alang-alang. Unitnya masih kedinginan ya, kita payungin. Nah, kita coba sanggong pohon itu. Nah, itu dia pohonnya, tapi sayang ini hujan ya. Oke. Itu unitnya kita payungin biar nggak masuk angin unitnya. Hujannya masih netes semua. Itu buah kelantri ya. Kita coba sanggong pohon itu. Oke, simak aja keseruannya sehabis hujan. Insya Allah mungkin kalau ada rezeki burungnya pada datang. Salam kompak, salam dorplok.